doa di ujung cerita. Puisi buat saudaraku pakai kemarin. Ambil setetes keringat dari langkah dan usaplah ke dalam. Engkau pun akan tahu bagaimana dramatiknya arti sebuah perjalanan. Angin yang memucuk, minim merangsang segar tawa, bukanlah duka yang menumpuk di dada. Daun pisang yang robek berkeping-keping tak pernah merintih dan mengeluh kepada Tuhan. Memang kita tak pernah bertukar kartu nama, Mas Wakil. Namun bukan berarti aku tak mengenalnya. Masih kuingat betul bagaimana ketawa bibirmu waktu hujan turun. Lalu bunyi tangan besar membuat jantungku gugup dan aku hanya seperti debu di pojok ruangan. Kau begitu berkata menggelar kisah-kisah masjid megah yang sepi jamaah. Orang-orang alim suka mentidir yang lain. Perkampungan yang dipenuhi orang-orang miskin. Kota yang dilumuri kilang minyak dan kemudian matamu rata. Aku tahu betapa pentingnya hatimu waktu itu. Separuh usia telah usai. Matahari yang tenang di atas. Ini turut bahagia menyimak ketenangan mimpi. Mas Wakil, kau telah berhasil menaklukkan musim hujan yang sering kita takutkan. Semilir angin saling berbisik, meningkatkan aroma doa, juga cinta yang berkejaran di bibirku. Bersama puisi ini, aku narasikan kebahagiaanmu, Mas Wakil. Duduk dan peluklah istrimu. Ingatkan kita-kita padanya. Lalu cium kening, bibir, dan hatinya. Dan kau pun akan tahu bagaimana dramatiknya sebuah mimpi. Mas Wakil, jangan menoleh ke belakang. Dekatlah istrinya. Dan terus bercerita yang dulu engkau bilang bersama aku. Sedangkan aku akan kembali lagi pada musim hujan yang selalu kita takutkan seperti dulu. Aku akan terus menggelar cerita-cerita dan dulu berkedar di bibirnya. Thank you.